L'opération Je lis un livre pays. Ce samedi 24 avril, dans le cadre de la cinquième édition de l'opération Je lis un livre pays, la médiathèque de Tampon a accueilli le comité AVH de La Réunion pour un après-midi lecture en créole et pour le projet d'enregistrement de livres pays en créole. Cet après-midi a débuté par un discours de Sophie Guillou, responsable de la médiathèque. Puis Pierre Reynaud, le président du comité AVH, a fait une présentation de l'AVH et de la médiathèque Éole. Alexin a parlé du livre créole audio à La Réunion. Carole a lu un texte de Carpanin Marimoutou. Jean-Yves Boireau a lu un conte, Bassin la sirène. Bernadette nous a raconté une histoire de Jean-Yves Boireau. Catherine a fait une démonstration du lecteur livre audio, le Victor Reader, avec un CD tiré du livre de Max Santi Maurice. Mèm si lé étranz ou li paré mondin ke nou bann i kozé, nout ti kont i sort bien dan nout pasé, dan limazinasyon. Donk, mèm si nout zistoir lé tranpé dan linvrésanblans, fo konèt ke prèsk tout domoun Sint-Anz i ramas pa mantèr. Zot i mèt zis in zoli koulèr si in not tou fane. Romans dan out kèr pou fé sans son kèr. Akoz ou la pa dans in dans dan out kèr pou fé dans son kèr? Akoz ou la pa rouv an gran la port out kèr pou fé rant son kèr dan out kèr? Bernard, akoz ou di pa moin plito éséy anba la mèr kan li mont si lo do la rivièr? Akoz ou di pa moin plito éséy étinn volkan kan li koul dan rin piton? Akoz ou di pa moin plito éséy fé fonn la pli avan li tonm si la tèr? Akoz ou di pa moin plito éséy amar lo van kan li dans si pié boi? Mé sa mèm, tanpi, sa mèm i fo ou fé, anba la mèr. Anba la mèr, mé zis sak i fo. Konmsa zot dé va gingn bingn ansanm dan lo la rivièr. Étinn volkan, mé lès in pé dofé pou éklèr zot somin dan fénoir. Pou zot asiz otour, kosté inn kot lot, bra atèr inn èk lot, saviré dan bra inn a lot. Fé fonn la pli, mé lès in pé pou rafréshi zot po kan zot i sort marsé dan la toufèr livèrnaz. Pou tir la pousièr si zot pié kan zot i dans si la tèr solèy la fé tro sèk pou fé pous bann flèr. É amar lo van. Amar lo van, mé èk in fisèl la pli èk solèy. Konmsa ou va fé kadans ali sanm pié d'boi, sanm bransh de boi, sanm fèy de boi, zis sak i fo pou fé ri la vi. Konmsa li rodra pi rant an gran èk la mèr, mé li va dig-dig ali. Konmsa li va karès zot po zis sak i fo pou fé fonn azot linn dan lot. Ou va voir alor koman out kèr i rouv tousèl pou son kèr. Koman out vi i viv èk son vi, é son vi èk out vi. Pas dan zardin. Apré dé troi kou d'lang si mon ba d'zang, pou mont son kontantman, li la gard amoin bizar. Mi manti prèsk in ti pé si mi di ke dan son dé zié navé in lanvi d'bat karé. É ousa, dapré zot? Li asiz ansanm avèk ali, li té pou kas grin badalié pou son momon fé kolo dor. Sa té son ti amiz la boush, son ti régal dosil. Dé troi moino anlèr pié d'boi té pou soiy son prézans. Alor ke li té prèsk paré pou rant son kaz, li antann son momon pou kriy ali. La min si son kapine, la madam té dan gran lafolman. Li té koné pa ousa son ti trézor lété. Roz lavé pa ni, pa vi ke lèr té fini vié. Mi domann aou éskiz, momon gaté. Moin la pa romarké fénoir té fini rantré. Lo soir, apré manzé, in térib sekré té ropoz si zot zépol, té si lo poi shapé. Néna lontan té bril zot lèv. Zot té in bann domoun i gingn pa fé zanfan. Akorkiyé koté foiyé dofé, lèr tizon té ankor rouz, lo momon té trap la min son ti fi. Li la gard son mari konm pou gingn kouraz. Apré sa, li la komans koz son roz. Dosou kavèrn, bor baz la mèr, in zoli ti marmay si in paké brinzèl té koman payé. Kan ton papa la vi lo ti poupèt, li la pa fé nien idé, li la mèt son zoli trouvay pou moin. Pèrsone i gingn pa maziné bonèr la ranpli mon kèr. Toutsuit, son ti figir plin sourir la mèt limièr dan in kaz ke navé poin marmay. Toutsuit, navé in gran plas pou li dan nout kèr, dan nout vi. É nout vi ziska zordi lé ranpli son solèy. Astèr, lo ti zazakèt la bien grandi, nou gingn dir ali kisa li lé. Ton papa lé pa ton vré papa. Moin la pa ton vré momon. Mé lamour moin la pou toi, sa la pa sanblan. Sa lé vré pou vré. Kas ki briz, ariv sak la pou arivé. Na mèt touzour nout kor, nout kèr, nout lam pou ranpar tout malizé ki va rod sou la tré. Révélasion son momon lavé léfé in gran siklone dési in pié koko. Mé in bèl lèsprésion remèrsiman lavé akapar ali. Mon ti papa tandrès, mon ti momon karès, kisa i donn amoin lé zanfan ? Kisa i soign ali, i fé grandi ali, i plèr pou li ? Kisa i fé tousala si sa la pa in vré papa, san in vré momon ? Moin la gingn plis zavantaz ke tout marmay dan mon lantouraz. Astèr, néna zis in nafèr la sanzé. Néna rienk in mistèr si mon nésans. Sinon, moin néna ankor plis lamour pou zot dé. É si mon larm i koul, sé parske mon kèr i débord kontantman. Max, in ti Moris. Sèt tour la malis marmay. In laranzman bann zistoir Wilhelm Busch. Troizièm tour la malis. Tout l'moun kartié laba ano té koné gramoun Milo. Linz la semèn, linz la mès, pantalon zoli morès, kostim mariaz, linz dantèl, rob lo prèt, tayèr momzèl, tout kalité zabiman, Milo té i tay vitman. Koué, rakomodé oté, raptisi ali, rapiésté, razout bouton pantalon, rosèr zépolèt vèston, ninport kosa, ninport ou, dovan, dèryèr, lign a bout. Milo i fé sa 100 liv. Sa mèm tout son rézon d'viv. Sé pou sa Milo Bayoun i tonm kamarad tout l'moun. Soman Max, in ti Moris, i kalkil koman fé lo vis. Van la kaz lo zabitan, in rivièr té koul toultan. Pou pas trankil lot koté, navé in pon pou désoté. Max, in ti Moris, bandi, té apou koup èk lasi, fé in lantay dan lo pon. Srik, srik. Tayé zisko fon. Kan lo gob fine goupiyé, zot sé larg in gran kriyé. Sort déor, Milo lo bouk ! Mé, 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 tayèr babouk ! Mové kozman, in léponz. Larozé dési fèy sonz. Soman la, lété tro for. Sové la drès an rosor. Sort déor, an boi 40. Dan son min soutane i kant. Ankor lo kri gèl lansiv. Moin lé mèg dan son zansiv. Ala li la si lo pon. Krak ! Lo pon i pèt dan fon. Mè, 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 mèm kri lanspèk. Lo tayèr i pik dirèk. Zis moman la, dé bèl zoi i ariv, i naz an roi. Dan mazinasion lamor, Milo i agrip son kor. Li souk sak zoi par in pat. Banna i lov dovan droit. Vol plané anlèr dan sièl, té pa loin fé pèt son fièl. Milo pri son mal de mèr, té bien kontan poz atèr. Di gran mèrsi son lémé, gras lalkol kanfré sipré. Dé troi vantouz si lo vant, Zonm la la amont la pant. La bone nouvèl i fann partou, Milo la gingn son goulou. Sa, troizièm tour la malis. Katrièm, lé an koulis.